Батыр, ол бахадыр, ер жүрек, батыл адам. Әскери өнерді жақсы меңгерген, жау түсірер ерлігімен аты шыққан, қаһарман адамға берілетін құрметті атақ. Ол шетімен бұл шетіне құс қанаты талатын, кең байтақ жерімізді ұлы жорықтарда солар қорғап, бізге аманаттап қалдырды. Батыр атағы мирасқорлық жолмен берілмейді. Оған әрбір адам жеке басының ерлігімен ие болады. Сен батырдың ұрпағысың. Отаныңа қызмет қыл. Антыңды қабылда. Және оған берік бол.